أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، axini maromu soninke, orasu maromu soninko, orasu kuni soninke ga taxu dingira su, odo o kite ŋotuna kiɲanga. Ken kunga lenki jumanga, xo a godo xana xa dimma su, o ga mesi mandini do digal lamanu tan. Lenki, o yirono tammu legerenga, monati, oro tammu legerenga. Ku tammu legeru ya, a yageni gelli sunxaso ke noxonga, tanji ke bitonga, diga ngebe konga kamma, nafa gebe ga da batenga. Orin manne konga kamma, yan manne, ona masala medanga, nafa be ga ye, Alla farendi i kore, i ga ɲa biranu moxonbe, sahaba ni ga ɲa biranu moxonbe, kendo ummatu islami xagan xawa, a birana moxonbe. Ku tammu legeru kundu, o ga, ona joppa, ona tammu legeru ku, a yani manne, tammu kubeni ga, o kisini bakki me, bawoni, i tammu fonon nu manne, kenni yampe ɲa, tammu fillandi nu manne, tammu fanan nu manne, hinne ɲani, tammu fillandi, yampe ɲani. Tammu sikandi ke a yano, o kisini baka gelli yimbenga. A yani, ano xanne xoro baka gelli yimbenga. Aywa. Alla faren ni sallallahu alayhi wa sallam, tammu legeru kunda kiɲe, ani i xodon citi, xoyga ko moxo be, شد المئزر وطوى فراشه وأيقظ أهله, xo hadise ngel ko moxo be. Alla faren ni sallallahu alayhi wa sallam, ku tammu legeru gana kiɲe, a ɲi na xane ɲa sitini. Ani sifo ngunu, a yani a ga saxa kebe kamma, ani kore ngundu, a di na sigi. Aywa, a yani manne na tammu ke bira. Ayo maxa wacce o ga deberini sere gebe ga tini i'tikaf. I'tikaf a wuren manne, an xo ke a gene, Alla faren gene kebe deber. Xa xom, o ga tu moxon be, Alla faren kanga, a ɲi misire noxo ɲa. A ken do misire late me, dimma su, a ɲi no ɲa. Ke ɲa ni, o ga walla sahaba, o ger wor sahaba ni maxa ŋa, a do wacce o soron ciru, a do o tabi'in ani ŋa, i xa ga deberini i'tikaf ke ya. Iyo, tammu legeru kunda kiɲe, silami, angeri tammu fono ku begey, a do tammu fillandini ku begey. Gelanna ɲa, fogu danga maxa ŋa, a ɲi me ga tini, a, tammu fana ke do tammu fillandi ke mudur xoto sirinde, ken tammu legere ke, Alla wo dur xotono siri, Alla wa na xanen citini. Bawoni anger fonne deberi ke tammu legere tan, ay xo angera fo gebe gebe be ya deberi sino manne. Ku tammu fana, ku tammu legeru kundu, nati sunxaso ke, sanjane ɲa Alla geri ɲa xasun noxo ŋa. Sunxaso ke, Alla sanjane ɲa na geri ɲa xasun noxo ŋa. Ku tammu legeru xa, sanjane ɲani, Allahu geri wuta gero, xasu ku, xaso ke noxo ŋa. Xaso ke tammu, bito tanjike, ku tammu legeru xani, sanjane ɲa geri ɲa, tammu ke, tanjike ke noxo ŋa. Ku tammu xa noxo ŋa, ar bit bane wutu na ken xa ɲa sanjane, a yani manne, Laylatul Qadr. Laylatul Qadr o ga tu moxon be, nafa be ga ya gebe ngen moxon be, an gana sigi, kota bane ken ŋuro, an ga salli, Alla ni manne, ma an gana rege, an gana rege Laylatul Qadr ya, Alla na yampa, an junubu ni maxa kuwe ɲigi dangi. Laylatul Qadr ya, Alla ti a yamposu, خير من ألف شهر, a yamposu 1000 sino do fo. 1000 sino do fo, xaso. خير من ألف شهر, 1000 sine do fo, o gana xasu ku calculer. To anondi ke ɲa ko. A yampungu ke ŋa. Ken ku ŋa, o ri na mesi mandi na durxotoye ŋa tan, tammu legere ke noxo ŋa. Tammu legere ke noxo ŋa. Alla fare ndali subhanahu wa ta'ala, Alla fare ndali sallallahu alayhi wa sallam, nanti, إني أريت، أو أريت ليلة القدر. Ir Laylatul Qadri koyiya. أو ونسيتها. إني أريت ليلة القدر ثم نسيتها أو أنسيتها فالتمسوها في العشر الأواخر. Alla fare fube gini a go ɲonkini kati ke tammu legere ya sirinŋa. Bawoni, a ti tammu legere ke yani, i di Laylatul Qadri koyiya. I di Laylatul Qadri kotan koyiya. Sahabani ŋa, a yirini qissani ŋa moxo me nanti, Alla fare ke ga rini kate, Laylatul Qadri kotan ga rini kate, nanti ke kotan Laylatul Qadri, sahabani no mankanŋe yogo a ɲime, ketanke, ma donko lamana ɲi no ŋa, ma Alla fare ŋa mundu do kota ke. Xoy ga ko moxo me, ala, a gellanna ya sahantengen. Xaranda ya gem saha, xa Allahu kite ɲan ke ŋa, bawoni, Alla yimma lefa mungu. Alla Qur'ane muma ɲankandi annabiya, sallallahu alayhi wa sallam, an mungu de. Kota bane, korno kota bane ke, lagana. Allahu a liŋaya danŋa a geri muxundi Alla farenŋa ma geri a mungundi de ken kota. A ti, 10 legeru ku xana Laylatul Qadri mura noxonŋa. Bawoni, i din tuyinde xa ɲille mungunde ken kamma, i din mungundi de. Mungu de, mi i din mungundi de. Xa, xar muru 10 legeru ku noxo. O na maxa ɲa, o ga tini, o na kota ke a muru, ay 28 ɲan, ma tanpillendo, i ga tini impair, ma impair. O na maxa du soxla kenŋa, o na maxa du soxla kenŋa. Fu be go soxla na yan manne, 10 legere ke, o nan tigi, o na ti nanti ke 10 legere, nga sigi su. Nga sigi n xare normal, nga na dur xoto, Laylatul Qadri legene ya. Laylatul Qadri ya, legene ya. Ku 10 legeru ku, ku 10 legeru kundu. I ra wandu nan ciro ni manga. Parce que sino man me, o tu man me, Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr, nga gem ke mbane. Ayan bosu 80 sino do fo. Kon ko na nan tanken, 100 sine me biran. Saketi 80 sine do ken do ken tana. An tu, Alla fosongun ta xuɲan kenŋa. Alla fosongun ta xuɲan kenŋa. A yer ken de wero danŋa. A do xadi, o na mesi mandi do duwanŋe bane, bawoni Alla fare ɲa goboni ni timmasu, Laylatul Qadri ya yan manne. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو. A ga na ya jama, Alla ga na ya mbane, Alla wa tini, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Noqu yogo i na ti, اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. Xa, silami, Alla fare ngoro ɲonke kebe, yan mande, an ga na ya duwanŋa, an nan duwa, an ummatu ke mu mancu danŋa. An nan duwa nda duranŋa, an nan duwa an ŋa xi silami cu da. Bawoni an ga na duwa silami su danŋa, malakanu i xa duwa ŋa danŋa. I ti nan danŋa, amin, ya ile duwa ŋa danŋa. Malakanu duwa ŋe, ken ni bataran xibare. Ken kuma axini, lenki ori kudo na me simmandi fol mane atan a yageni 10 legeru ko ya, i ya fay ko, nafa be ga da battenŋa, a rawa ŋuyi mu mancirono, a rawa ŋuyi mu mancirono. A fet xo nanta an gem sigi nafila ŋa anti regen Laylatul Qadri. La, a legene ya. Xa i be ga sigi nafila, ma i be ga sigi wurun cike, a ga sigi Laylatul Qadri ya. Xanti yakka baraje. Xanti yakka baraje. Xa Allahu regene, a na ɲa a ma sigi nafila, a ma dur xoto fonne tan. Xa a lege Laylatul Qadri ya. Wallahu ɲagana subhanahu wa ta'ala, a ga no regendi Laylatul Qadri ya. A ga no wuyini butu, a ga na 10 legere ke kota legeren koyo ya. 10 legere ke kota legeren koyo ya. Ken do sunxaso tanani o gi sumin do me o ga Laylatul Qadri ngeben cumin. Bawoni kunu occasion ya i rago, o junubu nin cubulo xan. An ga junubu be sino mu ma Alla na subulo xan. Xo Alla fare ngar koy hadise go mo menati, Ramadan do Ramadan naxanŋa. A ko fos, an ŋer fos de berano, Alla ya subulo xananda. Alla ya subulo xananda. Ken ko mo profiter 10 legere ke noxo. O godi, o ga ɲi dur xoto daxo kebe, 10 fono ku. 10 ni ku filli. O na fo kefe. O ra ganta fo kape, o na, o ga ɲi noxu, o na maîtriser no, o na a sigini no, o na dur xoto sirinŋa. Ken ko ŋa axini ke yani, simmandi nenŋa, ku be ni gom, i gira Allahu fasangun taxu ɲa, ku be ni xa gube, i gi joxe, i gila, o yimbe lampuye ɲani, a do tuwaxu lampuye ŋa, o fofo su mura ku fet sirondinde ɲa, ummandanŋa. O yambe murna sumaxanŋa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xado, el jaxale a ɲi do me.